Ay ayatek akakabsat. Nagasat nga aldaw kada tayo amin. Madaydayaw ti Apo ket agyaman tayo ken kuana, iti panakatipon-tipon tayo iti daytoy nagasat nga aldaw. Duwa a napategabanag ti pinagiddan tayo. Umuna, ti panakarambak ti umuna atawen nga anibersaryo, iti panakaidaton daytoy a simbaan ni Apo Santa Maria, Birhen ti Guadalupe, a simbaan parokya ti Sevilla. A 15 ti Hunyo, idinapan atawen, idiindaton ni Apo Arsobispo tayo daytoy a simbaan. Madamapay la idi ti pandemya a COVID-19. Agyaman tayo, tabareng nagsardengen, a namimpinsan daytoy sa pasap a sakit. Maikadwa, nayalnag ti panakipagrambak ti Archdiocese tayo iti may kasangapulo a sangalubungan at taripnong pamilya a maangay ijay Roma inton Hunyo 22 agingga ti Hunyo 26, 2022. Tarigagay ni Apo Santo Papa at iwagas ti kinasinudo ket maipakat iti daytoy arambak. Insingasing na nga ayaten tayo, angayan tayo iti lawas wenno bulan ti pamilya, ket makikaysa tayo iti daytoy a taripnong pamilya. Ditoy Archdiocese tayo, irugi tayo, ditoy ti 5 a bikaryato, Santo Agibos ijay Katedral, inton rambakan tayo ti may kadwa a sangalubungan nga aldaw, dagiti apong, babaket, ken lalakay, inton Hulyo 24, iti daytoy metlaeng nga tawen. At daan tema daytoy, at taripnong pamilya iti, ti pamilya, maysa a bukasyon, ken maysa a dana, ti panagsanto. Sagot ti Diyos daytoy a simbaan, apagdaydayawan dagiti pamilya amang bukel iti sisa. Itandudo ti pamilya ti biag, nga itandudo ti Birhen ti Guadalupe. Agyaman tayo iti sagot ti biag. Idawdawatan tayo amin na pamilya, tapno sungbatan da ti awag, ken awis ti panagsanto, babaen ti paningipateg, panangsaluwad, ken panangitandudo da ti biag. Tumakder tayo ang makipagrambak ti nasantuan a Eucharistia, arambak ti biag.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Kapya kuma ti adda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Tapno may kari kayo ang makiranod, kadagiti na santuan ang misteryo. Konfisara iti Diyos, ang managabalin amin. Ken kada kayo med kakabsat, sa siyak nakabasulat, iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basul ko, unay. Isu nga pagpakaasya ken Santa Maria Magdalena na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken si Santos. Ken kada kayo met kakabsat. Teka kasi da kumati Apo Deo Diyos. Kasya na te kumati manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panapakawan, dagiti basbasol tayo, ipanatayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos ti kangatuan.
Umararag tayo. O Diyos, silagid mi ti umuna at awen, ti panakaidaton kain ka dahito ya simbaan. Aramidem kadi, kaya naim pasnakan, dagiti palagserbimi kain ka ditoy. Kadi paay mo kada kami, tinayat apan nakaisalakan mo. Gapo kan Kristo nga pomi, iso makipagbiag kan makipagari kain ka, ititempoyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agdanayon, nga waning gana. Amen. Agtugaw tayo, tayntay denggen, dagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti may kadwa libro dagiti arari. Dimteng ti tiyempo a panangala ni Apo ken Elias ijay langit, babaen ti maysa nga allawig. Nagrubwat de Elias ken Eliseo ijay Gilgal. Kinuna ni Elias ken Eliseo, agbati ka ditoy. Imbilin ti Apo amapanak iti karayan Hordan. Ngem insungbat ni Eliseo, ikarik iti kinapudnok ken iti sibibiyag nga Apo, ken itinagan mo asaan ka apanawan. Ngarud, nagtuloy da ket 50 kadagiti profeta, ti simurot kadakwada anapan ijay Hordan. Nagsardeng de Elias ken Eliseo, iti igid ti karayan, ket nagtakder dagiti profeta, ti pangadaywen basit. Inikat ni Elias ti kagayna, kinupin na sana imbaot iti danum. Nagbingay ti danum ket bimalasiw da iti namaga adaga. Sadyay kinuna ni Elias ken ni Eliseo, anya ti kayat mo nga ipaay ko ken ka sakbay a maipanawak. Ibingayan nak iti bileg mo a mamagbalin kanyak a sumukat ken ka, insungbat ni Eliseo. Narigat a mapatgan dayta adawat mo, kinuna ni Elias. Ngem, awatem to no makitam ti panakaipanaw ko. No dinak makita a maipanaw, saan a mapatgan ti dawat mo. Nagsasarita da bayat ti pannagnada. Pagamuan adda umap-apoy alugan, apakigubat a ginuyod, dagiti umap-apoy a kabalyo, anagna iti nagbaitanda. Naipangato ni Elias sa dilangit, babaen ti maysa nga allawig. Nakita ni Eliseo daytoy, ket impukaw na ken ni Elias. O amak, nabileg asalaknib ti Israel, awan kan, ket manipod idin, saan nan a nakita ni Elias. Gapot iliday na, pinigis ni Eliseo ti kawes na. Pinidot na tinatnag akagay ni Elias sa nagsubli ket nagtakder iti igid ti Hordan. Imbaot na ti kagay ni Elias iti danum, ngem saan a nagbingay iti danum. Sa dino ti ayan ti Apo Diyos ni Elias, kinunana. Imbaot na manen ti kagay iti danum, ket nagbingay iti danum. Nagna ni Eliseo, anapan iti balasiw. Ti sao ti Apo. Umired kayo, ket paturuden yu tinakem yu. Dakay amin amang namnama iti Apo. Anyan ang nakakaskas daaw, dagiti imbag nga insaganam.
kadagiti agbutengken ka. Iti imatang ti amin, nakaskas daaw ti aramid mo, kadagiti agtalek, iti panang salaknid mo. Kumired kayo ket patureden yu tinakem yu, dakay amin amang namnama ti Apo. Iti kaaddam, salinungam ida, iti panangisikat, dagiti tattao kadakwada. Iti natalimeng alugar, yadayum ida, iti pamarpardaya, dagiti kabusorda. Kumired kayo ket patureden yu tinakem yu, dakay amin amang namnama ti Apo. Ayaten yu ti Apo, da kayo amin a matalek at tattao na. Dagiti mapagtalkan, sa lakniban ti Apo. Ngem, dagiti natangsit, dusaen ida, iti maitutok. Kumired kayo ket patureden yu tinakem yu, dakay amin amang namnama ti Apo. Ti Apo ada kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may paayken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Kitain niyo tadiyo pagpasindayag iti panagtungpalyo iti pagrebengan niyo iti relihiyon niyo. Tano kasta ti aramidan niyo di nakaitugunggunaan ni Amayo sa dilangit. Ngarod, no manglimos ka, di mo iwarwaragawag akas iti aramidan dagiti aging sisingpet iti uneg dagiti sinagoga ken kadagiti kalsada. Aramidan da daytoy tapno idaydayaw ida dagiti tattao. Laglagipen niyo nga inawat daan ti gunggunada. No manglimos ka, mangted ka asaan ang maamuan iti uray kaasitgan agayem mo. No di ket aramidem as ililimed, ket ni amam ang makakita iti aramid mo analimed, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo tultuladen dagiti aging sisingpet, igagarada iti agkararag as itatakder kadagiti sinagoga ken kadagiti lanlansangan tapno makita ida dagiti tattao. Laglagipen niyo nga inawat dan ti gunggunada. Ngem no agkararag ka, sumrek ka iti kwartom, irekep mo ti ridaw, saka agkararag ken ni amam adi makita. Ket iso ang makakita ken ka nga agkarkararag iti nalimed, gunggunaan na kanto. No agayunar kayo,
Diyo ipakita iti naliday alanga, akas kadagiti aging sisingpet, agparamagda a nakapimpiman, tapno maamuan dagiti tattao nga gay ayo narda. Laglagi penyo nga inawat dan iti gunggunada. No agayunar ka, agdiramus ka, ket urnusem ti buok mo, tapno awan makadlaw nga agay ayunar ka. No dilaeng ni amam, adi makita. Ket iso ang makaimatang iti aramid mo, analimed, gunggunaan na kanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paayken ka, o Kristo. Kakabsat ko nga papadi, kaya naayatek nga kakabsat ken Kristo. Akas na nga gantayo tatay ti introduksyon, antis tayo nga imuni napan dito yung altar. Tuwa nga banag ti rambakan tayo iti dahito nga misa. Umuna nga anibersaryo, manipod, na bendisyonan daytoy na pintas na simbaan tayo doy, na indunar ni Atty. Virgilio ken ni Mayora Teresita Valle nga birthday namin ita nga aldaw. So happy birthday. May kadwa, akas na ibaga kada tayo tatay, itangal daw, i-launch tayo iti programa, iti family life. Dito'y daduma-duma nga parokya, dito'y archdiocese tayo. Akas na amuan tayo, akas amu tayo, manipo June 22, aging 26, isuti may kasangapulo nga World Day of Families na mapasama kay Jay Roma. Nga idaluan ni Apo Santo Papa San Francisco. Kakabsat, isimbaan ken pamilya agkuyog daytoy. Ti concept iti simbaan, ti concept ti pamilya ket connected dagitoy. Amo yo daytoy nga simbaan nga naipatakder nga napintas. Dito'y tayo umuneg, daytoy ti balay ni Apo. Nga dito'y tayo dayawen ken pagyamanan. Babaen ti panakimisa tayo. Dito'y mabunyagan dagiti anak tayo. Dagiti kayat dati agpamilya, dito'y mabendisyonan ti panagtipon da. Ken, numadanon ti oras tayo, dito'y tayo may punpun. Iso nga amin nga importante nga pasamak ti biyag tayo, maaramid dito'y nga simbaan. Ngem, tilagi pun tayo so daytoy. Antes nga naipatakder daytoy nga simbaan, ken amin nga simbaan dito intero nga Pilipinas, ni Apo Diyos, at datiin mo na nga impatakder na pay nga simbaan na. Anya daytoy nga impatakder ni Apo, isu ti simbaan na akas tattao iti Dios. Datayo dayta. Idi nagbunyag tayo. Idi nagbalin tayo nga anak ti Dios. Datayo, tiin mo na nga impatakder ni Apo akas simbaan na. Isu nga ti mangted, ti kay papanan, dahi ti simbaan tayo, gaputa da tayo nga mismo, kad agbibiyag tayo akas simbaan, akas tattao ni Apo Dios.
akas may nga sisa, wano na Kristyanuan nga gimo. Isu nga timangted, ti kay papanan, pintas da iti simbaan tayo, isu da jay, gapu takat, ori antes nga naipatakder da ito'y, agbibiyag tayo, akas simbaan, akas tattao ni Apo Dios. Tadta ti sumaruno nga suludsod, anya ti mangbukal kada tayo, akas tattao iti Dios. Anya ti mangbukal kada tayo, wano, nalipatak ti, anya iti, what makes us church? Pagapuan tayo akas simbaan, akas tattao iti Dios. Amuyo kakapsat, agapu tayo, ipampamilya tayo. Ito'y, di kaya nangasawan, ti simbaan akas tattao iti Diyos, akas sisa, buklen tayo nga pamilya. Datayo ti mangbukel ti simbaan. Akas pamilya datayo ti mangbukel iti na Kristyanuan nga sangkagimungan. Ti may nga sisa, 7, 8, 10 nga pamilya, iso nga agbalinda nga simbaan. Iso nga dahito iti koneksyon, ti simbaan ken pamilya. Ti simbaan, rumswalaeng, maipatakder tayo laeng daytoy, no adda tayo nga pamilya nga mangbukel daytoy nga simbaan. Iso nga kuna tayo nga rod, nga ti simbaan tayo, ti pundasyon na ket dagiti pampamilya tayo. Dayta ti koneksyon na ti simbaan ken pamilya. Kakabsat, apay nga napateg iti pamilya. Ti kang runaan nga rason, gaputan ni Apo Jesus, iti nagbalin nga tao, nayanap iti uneg ti maysa nga pamilya. Ada ni Apo Maria, nga inana, adamot ni San Jose, nga pinakaamana. Isu nga daytoy ti kinapateg ti pamilya. Ni Apo Dios mismo tinangbuangay ti pamilya. Isu nga makuna tayo nga rod, nga dagiti pampamilya tayo, ni Apo tinangbuangay dagitoy. Dagiti naganak kada tayo, dagiti kakabsat tayo, ni Apo tinangted ka dagitoy. Saan tayo matida nga mapili? Saan tayo nga mabaling nga pilyon ti inang, wano amang tayo? Adadat ta. Dagiti kakabsat tayo. Di kaya nga sawan, ti pamilya tayo nga mismo, ni Apo Diyos mismo tinangbuangay dayta. Isu nga dayto nga rod, ti kinapateg ti pamilya tayo. Kan apay nga importante ti pamilya tayo, gaputa ti uneg ti pamilya, di tayo masursurwan, ti agiinnayat, ti agtitinulong, ti agpipinakawan, di tayo masursurwan, ti uneg ti pamilya tayo. Kan sapay la kuma, nga dagitoy nga ugali tayo ti uneg ti pamilya, isumet ti agbalin, nga karirik na tayo, akas may nga sisa. Kati sisa, ti biyag ti sisa, datayo nga pamilya. Ti biyag ti simbaan ni Apo, datayo nga pamilya. Isu nga dayto ti rason, no apay, napateg ti pamilya tayo. Isu nga kuna tayo nga rod, nga ti simbaan, akas tattao ti Diyos, akas sisa, akas na Kristyanuan, nga sang kagimungan, ti pundasyon na dagiti pampamilya tayo. Isu nga kakabsat, dagitoy, ti kayat ko nga ipalagip kada tayo. Ti kinapateg ti pamilya tayo. Dagiti pamilya tayo, isu ti pundasyon, ti
ti simbaan tayo akas tattao ni Apo Diyos. Dahil ti simbaan nga balay ni Apo, bunga laeng daytoy, bunga ti panagbiag tayo akas pamilya ni Apo. So nga kakabsat, itultuloy tayo ng ikararagan dagiti pampamilya tayo, yan saan tayo nga lipatan. Nga ti sisa, ti simbaan tayo akas tattao iti Diyos, ti pundasyon na dagiti pampamilya tayo. Kan ti pamilya tayo ni Apo mismo, tinangbuangay dayta. Isun tinangted kadagiti naganak kada tayo. Saan tayo idanganak pinili? Dagiti kakabsat tayo ni Apo tinangted kada tayo. Isu nga aginayat tayo. Agtitinulong tayo, agtipinakawan tayo. Amen. Mitinagan ti Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Kakabsat, italag tayo iti Diyos, nga Ama tayo, dagiti amin, akasapulan tayo, tapno babaen, tinabileg, parang ibabaet ni Santa Maria Berhen de Guadalupe, indangan na ida. Itunggal dawat ko na tayo, Apo, denggem na kam kadi. Apo, denggem na kam kadi. Agpaay ti Santa Iglesia, ni Apo Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kuma ang maparaburan da, tinananay asalunat, kinasirib ken grasya akasapulan da. Agtilenaed kuma ang naragsak, ken napakumbaba akas ken ni Berhen Santa Maria, ket agserbida anapnuan ti ayat ken ragsak. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na mangituray ti gobyerno, ti presidente ti Pilipinas, ken amin anabutusan ang mangidaulo, iti naduma-duma nga pagakman, ken idawlwan. Dagiti gobernador, bokal, mayor, konsehal, ken kakapitan. Mabigbig da kuma ababayan ti panagserbi, mayan ninaw iti wagas ti panagserbi ni Apo Jesus kadagiti tattao. Babaen ti tulong tinaylangitan nga ina, agbalinda kuma ang mapagtalkan, ket si dadaan da amang tuntun ti sapasap a pagimbagan ti umili. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kada tayo amin na mamati, tapno iti panangibabaet tinaasi unay nga ina, rumusing kada tayo ti ayat ni Kristo. Tumanor kuma ti panagkaykaysa, panagsisinnaranay, panagsisinakit, panagtitinulong, ken panagkikinawatan iti baet ti panagsusupadi, ti prinsipyo, ken wagas ti panagdaydayaw iti maymaysa a Diyos. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Tapno si papasnek dagiti amin na pamilya, asumungbat iti awag ti panagsanto. Kas mangbokel kadagiti sisa, agbalinda kuma nga instrumento, tinapabaro apan na kay kasaba ti pamati, saksyenda ti pamati, ket sumurot da ti dana ti panagsanto. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin asisa ti parokya, PPC officers, PFC, BPC, sisa manarawidwid, lectors, acolytes, community heads, ken altar servers. Sapay kuma takas insaad ni Apo Diyos, ang mangidaulo ken katulungan na, tapno rumusing ket agrangpaya kadakwada, tinaayat ken naragsak a puso akas ken Nuestra Señora de Guadalupe. Tumao ti kinasinudo, agbiag ti pinagririnanod, pannakipaset ken panagmisyon abunga ti kinasinudo. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin anang ipaay ti ayat na,
Tapno na bangon daytoy asimbaan. Dagiti amin asisa ti parokya, dagiti deboto ni Apo Guadalupe, nang nangruna ti pamilya da Apo Virgilio, ken Teresita Valle. Iti na isang sangayan awagas, danggayan tayo ket egararagan tayo ti panagyaman ni Mayor Tessie, iti sagot ti biag itang aldaw, ti panagkasangay na. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Sapay ta dagiti amin natay tayo, ken kadagiti awanen makalagip kadakwada. Ipaay kuma ni Apo Diyos ti pamakawan na, kadagiti basbasol da, ket maikaridan a makipagnaed, iti pagarian sa dilangit. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Ama idim kad itinananay maasi nasayaan panakamu panagserbi ken panagayat mi kenka. Babaen ti panangidalan ni Apo Santa Maria di Guadalupe, matulad mi kumati napakumbaba ken napudno a panagbiag na. Tapno mairanod kamto iti gloria sa dilangit. Denggem kadi amin dagitoy nga dawdawaten mi gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Amen.
Tumakder tayo. Kumararag kayo, kakabsat, tapno dahil ito'y adaton tayo makaiayo, iti Diyos sama manakabalin. Amen. Ti Apo watan na kumaday to'y adaton kidagita imam. Ket may paay pakadaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken tigadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo, ilagip mi, iti daydi aldaw, panangpunpon, iti dayto, panangpunnom, iti dayto yasimbaan, iti gloria, ken kinasanto. Aramid na kamit, adaton, ang makaiayo ken ka, gapu ken Kristo nga po mi. Amen. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo, dagita puspusoyo. At dadana sa tatagay iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pununay may karikat rambeng. Anong mikat pa kay salakanan mi, ada kami, ti amin at tiyempo kandiso, agyaman kam keng ka, Apo na santuan nga ma, manakabalin kanaganayo na Diyos, gapuken Kristo nga po mi. Kaya iti uneg da ito yasimbaan, nga impalubos mo, anabangon ang may paay keng ka, ited mo, adi agsarday, ti panaranay mo kada kami, nagdalyasat. Dito'y daga, kapno makagtem kami sa dilangit. Kaya ipaay mo ang makaiayo kaminto kengka. Babaen ti panagdengdenggad mi ti saom. Kaya iti panangawat mi kadagiti sakramento. Dito'y pagrambakan mi. Tapno agbalin kami as ibibiyag at templo. Iti kasta agdakkel, iti kadagupan ti iglesia, tapno danunan na ti kinapunno ti nain misteryuan abagi ni Kristo. Ket maragpat nanto daytoy a kinapunno sa jay na ilangitan na gloria. Garud makitangdanggay kami kadagiti di mabilbilang nga sa santo, ket daydayawen ibunagnag ken itantanok da ka iti uneg ti templo, iti gloria, ket kunami adi agsaday. Una-unay, Apo, abay ka, ang kinasanto, kat sika ti kabuhayan, ti amin ang kinasanto. Dawatan mi nga rod, nga ipaay mo, ta Espiritu mamang pasanto, kadagiti daton, tapno pagbalinem, kat ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apomi a Hesu Kristo. Isu di sakbay, ayawat na, asya ayat ibagina, tapnog tutuok, nangalat itinapay, nagyaman kengka. Pinispisi na siya na inted, kadagiti disipulos na
ket kinunana. Alanyo ket mangangkay amin iti daytoy. Daytoy iti bagik, isya mayawat to ang may paay kada kayo. Kastama da kalpasan, dahi di panagrabiida, nangali ti kalis, nagyaman manen kengka. Siya na inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alanyo ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ka nagdanayo na tulad. Isyo mi buyato ang may paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarud panangiligid mi, ti papatay kan panangungan ni Kristo, idaton may kayong kaapo, ti tinapay ti biyag, yan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam kayong ka, kayong paay mo, may kari kami nga daditoy saklang mo, kaya nagserdi kam kayong ka. Dawatan mi apo, dada kami ang makiranod ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kuma, Espiritu Santo. Laglagipem kadapot iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam tayat na anadyusan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asi inanamat ti panagungar danto, ken amin dagiti pimmusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinaenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga apo mi. Gapo ken Kristo, sikay kaysa ken Kristo, kan iti sidong ni Kristo. Iti tempoyog ti Espiritu Santo, irok na mikeng ka manakabalin nga mati amin, at dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Sumamo din po. Datayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, kinadalan kadagiti na Diyosan na panursuro,
Turdan tayo ti agkuna. Ikanawa na kami, Apo, iti amin na kinadakas, idem kadakam, ita iti tinapay ti anak mo, nga iso ti ari ti sangalubungan. Tapno iturong na kami ti dalan ti ayat, kan panagserbi, kan tapno agbalin, apiksami kadagiti panubok ti biag iti pamilyami. Iti panagururay mi iti yaain na Hesu Kristo, anang isalakan kada kami. Wapo mi Yesu Kristo, kinunam, kadagiti apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanya titid ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi, ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia. Kaya kasmayanuro ti pagayatam, ipaay mo kada si asi keng kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wan inggana. Amen. Ti kapya ti Apo, kan kanayon ko mga da kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaayo iti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Peace be with you. Peace. Cordero di Diyos, ang angika,
At tuy na Jesus, nga kodero ti Diyos, at tuy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat di kaya nayaban ti padayana. Apo, jak may karing o may kakanya. Ngem ti may salaeng sa umapayimbagton to'y kararwa. tuy kararwa.
Kumararag tayo. Ipay mo kadapo, tada kami, ang pinasantom, yawid mi, ti bunga, ti ragsak, ti pamendisyon mo. Iti kasta, ti iruknoy mi, apan nagserbi, kengka. Iti dahito yung fiesta, magbanag, apagimbagan mi, gapoken Kristo, na pomi. Amen. Amen. Agparintumeng tayo, para iti kararag, agpaay, ti pamilya, idauluan, yung muna a pamilya, ti Ilia Santa Cruz, Mayor Virgilio and Ma'am Teresita Valle, the Family and Life Apostolate Archdiocesan Couple Coordinator, Brother Armando and Sister Magdalena Borgonio, and Couple Coordinator, iti Family and Life Apostolate de Sevilla, Efren Vince Cruz and Edeline Vince Cruz. Nailangitan nga Ama, umasideg kami nga agdaydayaw kengka, tapno agyaman kami itinaindakla na sagot ti pamilya. Dawdawatan mi amin na pamilya, a pinasanto ti sakramento ti matrimonyo. Sapay kuma, tama pabaro iti tunggal aldaw, ti grasya nga inawat da, ket kas iglesia iti pagtaingan, sapay tagbalinda asaksi, ti kaddam ken iti ayat, akas iti pinagayat ni Kristo ti iglesia. Idawdawatan mi amin na pamilya, amarigrigatan, gapu iti parikot, ken sagsagabaen, gapu kadagiti sagubanit, wenno kasasaad, asikalaeng ti makaammo. Aginayunam ka dida, iti pariknam kadakwada, ti dana ti panagsanto, apangayayaban kadakwada. Tapno mapadasan da ti awan patinggana nga asim, ket masarakan da dagiti baro awagas, ti panagduruas da iti ayat. Idawdawatan mi dagiti ububing ken agtutubo, sapay kuma tamasarakan da ka, ket sumumbat da asira ragsak, iti bukasyon na isang gratmo kadakwada. Idawdawatan mi dagiti naganak ken apong. Sapay kuma tamariknada, asenyal da ti kinaina ken kinaama iti Diyos. Iti panangipategda kadagiti ubing. Nga iti bagi ken kararua, intalek mo kadakwada, ken ti kapadasan ti panagkakabsat. Amabalin nga idiya ti pamilya ti lubong. Apo, ipaay mo kadi, amabalinan ti tunggal pamilya, nga ibiyag ti tumutop, anakaya banda, iti kinasanto, iti pinagbiag ti iglesia, kas maysa anakayaban,
ngagbali na misyonero at disipulo, iti pinagserbi iti biyag ken kapya, iti pannakakiranod, kadagiti papadi ken religyoso, ken amin na bokasyon, iti uneg ti iglesia, bendisyonam kuma ti sangalubungan, at taripnong pamilya. Amen. Mangibaon ka, Apo, iti nasisingpet ngagserbi ti iglesia. Itangarod kakabsat, may saron ti tim kanta ti may kasangapulo a sangalubungan at taripnong pamilya. Agpasango dagiti ubing. Alleluia.
Itaintay nga rodenggen, ti dos palabras nga agapu ko ni Father Florentino Escalona. Manaydayaw ni Apo Dios, agyaman tayo unay iti panangpasangbay yung parokya ti Sevilla, parokya ni Apo Santa Maria, Birente Guadalupe, ti panakikaysami iti ramrambak ti anibersaryo yo, tapno naiyalnag, daytoy ramrambak ti sangalubungan at taripnong ti pamilya, nga maangay to pelang intuno umay nga lawas ngam datay amin, maawis kasnakam ni Santo Papa Francisco, maawis nga makikaysa amin nga dioceses. Ket makabulan nga makikaysa tayo. Ito no may nga lawas, may live stream datoy nga taripnong, maawis kay amin nga makikaysa. Agyaman tayo unay iti panangpasingked, panangaprobar ni Apo Arsobispo, agyaman tayo iti yaay dagiti aming nga director ti plaka, naming nga papadi ti parokya, mayawis nga aming nga delegado nga agasawa, nagbatin to dito kalpasan ti misa para lang kadagiti sumagmamano nga pakaammo ti panangibanag tayo kadagiti ramrambak ti taripnong pamilya iti bikaryato kan ditoy arkidiocese tayo. Yusonay ti agngina kada kayo amin. Thank you, Apo. Ti message, Apo, or denggen me ti dos palabras nga agapu ko ni Father Rufo Abaya. Naimbag abigat tayo amin Apo, sakbayak man ngagsarita ket dawatek man ken ni Attorney Virgilio J. Valle ken ni Ma'am Tessie ngagkasangay tatata idigamin na bendisyonan daytoy nga simbaan na konsagraran awanda ta dala di Manila iso nga tatang agundaway denggen tayo dawatek daytoy pamilya ta umayda ko maditoy sango sakbay ko nga ited ti mensahe iso dapay ti umay agsarita. Ma'am, attorney, pasango kay ko, ma'am.
Ti ayaten tayo, kinaanos nga arsobispo tayo dito diba, Segovia, ni Archbishop Mario Peralta. Dagiti amin nga papadi nga da ita, nangruna ni Cora Paroko tayo dito parokya, the Our Lady of Guadalupe, Father Rufo Abaya, our dear parishioners, visitors, and devotees. Kada kay amin nga awan labas na naimbag nga bigat kada kayo amin. Today is the first year anniversary of the consecration and dedication of Our Lady of Guadalupe Church. It was a pleasure for me and my family to be used by our Lord Almighty in its construction. I would also like to thank the parishioners for all their contributions and sacrifices during the construction period. Pinameriendada, bigat ken malem, amin nga nagtrabaho ditoy. Kastapay nga pinakanda ida ti pangaldaw for a period of 1 year or more. And we are very glad that we have given the chance today to say our thank you and to show our gratitude to all of you, apo nga parishioners nga tumulong idi nga nag-construct datoy nga simbaan. It is a united effort. Hindi lang po kami ang nagpagawa nito, kundi tayo pong lahat. And I hope nga amin nga sakripisyo God will bless you and your family for that. And also, we're so sorry during the blessing of this church, because during that time, all of my family, we were all positive of COVID. That's why we were rushed to Manila. So, na-miss namin yung blessing nitong na pinaka-antay-antay namin. And siguro, I think, of course, God has a message why it happened on that particular day. So we still are waiting for the answer why it happened on my very birthday. So anyway, we're still here, we're still alive and kicking, and we're thanking God for all the blessings that He has given to me and to my family, and for using my husband, Pio. I'm now calling him, Father, dispensarin nyo, Bishop. No, ni Father Flor San Berhilio, ako naman Bishop Berhilio. Ta amin maten, makadanong pa jay Bicol, nagpagpata darti simbaan. Actually, just a short story. That's how we started building churches. We started in Bicol almost 8-10 years ago. First church there. A friend of ours was asking our help. So, tinulungan namin. And then, after that, nagrugi maten nga pagpata der isuna ti simbaan. And then within this month lang, he went back to Bicol because there's another request for another church in Bicol. So he went back there, and hopefully that will also be finished soon. So ado apo urayhaan nga Katoliko nga tultulungan mi nga patakder o repair jay simbaan da. But we are praying through the intercession of Our Lady of Our Lady of Guadalupe, na desire niya talaga na we'll have more Catholic devotees. Sana po maraming ma-convert na devotees na maging Katoliko sila, bumalik sa Catholic faith because of what we are doing now. Thank you po, and God bless you, and please include me in your prayer, and thank you for your greetings on my natal day. Thank you.
Kung anohan agsarita ng pagsaritaan da mo ilatapo, sapay tangkay pa'y mabisin. Muna-unay, iyawat ko ti pinagyaman, ti naanos, ngay ayaten tayo, ken mga ayatmet kada tayo, ng arsobispo tayo. Niya po maro na po, thank you for coming again. Nakaragrag sakak tata, adu tinatenderak nga misa, ngem da ito isang nga misa, ti kaduan nga papadi nga imay. Iso ko palakpakan tayo hapo, dagiti naanos nga papadi nga tatata. Agpiesta jay ili, hanga kastoy ti kado, hapo ti papadi nga imay. Ngem tatat anibersaryo ti Our Lady of Guadalupe, nagadu tata. And thank you, apo nga papadi, and more blessings on you, to you. Ket, nohan nga nag-COVID siguro apo, saan nga narami dato nga simbaan. Matemtarak nga mangistorya tata. No ngay niya amone apo Santa Maria, Our Lady of Guadalupe, tinumutibiyang kenti pamilya. Idihanak pa nga alkalde, nangabakak ti sweepstakes na mindua. Diyaw muna nga inabak ko, iso di pinangipatader ko ti basketball court ditoy, grounds ti Our Lady of Guadalupe High School. May kadwa nga nangabakak no apay manen, nga dati manen ti mayan na, pinamarbol ko day di basit nga simbaan no malagipyo apo nga parishioners. Na marble dati nga simbaan, jay flooring na. Naggapo tinabak ko ti sweepstake. But at that point in time, hangko pa nga namamo ni Our Lady of Guadalupe. Just by passing, because I was young then, kasla ragsak kulatan ang atanunon yan. But then, di mo ng anak mi apo, nagsakit ti cancer. Lady Katrina. We brought her to America for medical, para magamot. Ngam idi adda kami di jay, adda nang ibaga kada kami, you ask for miracle. Go to Mexico and visit the church of Our Lady of Guadalupe. Napang kami kinitesi, nastanggasat, siyak namin, imo na ngamin ni testing imay dit na pandi Amerika, nakaalan iti visa na iti Mexico. Tinumuti biyang, nagkapuak ti Pilipinas, timbagamot di agent, hangko masapol ti mangala ti visa, mapan Mexico. Di simbangpat kam niya Mexico, inarestar da ko. Naarestara kanya apo, ingkulong dak ti manunga oras. Until finally, the big boss of the immigration came in, nagisarita kanya na, kunak kanya na, can you please, I introduce myself as the mayor, and I asked him, can you please extend the courtesy of a government official of the Republic of the Philippines? Amuyo, nalpas di ay nagsaludo ngayon sigida kanya, pina-escortan na, nakaruwar kami apo. So we were able to visit the shrine of Our Lady of Guadalupe. Anya ang amin ti kuana ni Apo Guadalupe. Na Apo Guadalupe appeared to Juan Diego, iti may nga turod. Jay turod nga di dya, iso ti nakaaramidan, iti kapilya wano simbaan nga basit. Kastoy, dato'y fasad na dato'y simbaan tayo, tata, iso agpadpadada jay simbaan nga original, nga simbaan nga naidedikar, nga pinatakder ni di obispo ngayon request ni Apo Santa Maria. So nga pareho na dato yapo. So napang kami di Mexico, di tsura na di Apo, dati ko maturod, adijay basit, adijay original nga church. Ngam gapo ti kinaadu ti devotees ni Apo Santa Maria. Ta idi nga tiyempo, dagitoy Indiano, no dagitoy Aztecs, ti Diyos da,
Dayjay, conforme lang ti Jujusen daydi, ingana nga nagparang ni Apo Santa Maria. Kat iso diya tinangrugyan, ti devoto dagiti taga Mexico. Gapu tabasit na ito nga simbaan, ijay babana na lawa nga daga. Ijay tatati nang ikabilan da iti katedral, talon sa nga katedral, yung binangon da jay, tanagado nga rod ti devoto na, hala nga Mexicans, but all over the world. Hindi pang kami magkimisa kin ni Tessie, dito'y baba, di katedral. Timmal, idi sumbrag kami simbahan, nagparintumang kami. Timmalyawak ijay turod, diyan ti original nga simbahan. Nakigtutak, takasla nagpakita ti silhouette ni Apo Santa Maria. Iso nga dyan napuputan timmarayak nga nagpangato, ni Tessie na bati di simbaan. Idadda di nga aton, simbre kan di silhouette di unag ti simbaan. Kamataklat ako madya unagam nakasara. Gaputat at that time magsigsigarilyo akpay laeng, na ang sana ko na po tinaray ko nga rod. Damok mataya ko, nga mamumti ko na, Mama Mary, please give me air. Ikanaka po iti angin. Amoyo, simbre kan sigida yay kwa kanyak. Angin nakaangasak na insigida. Hindi kan, maputak at damutin ni Tessie umuli nga mang birbiro kanya. So, what happened to my daughter? Nga supposed to be awan ti pag-asanan, her life was extended for 2 years. So nga, ijen ti lapida na, the dedication nga intid mi ni Tessie ijay is ours for a while, yours forever. Imantes ka na tayo di anak mi, saan nga nakapapapati ngem pudno dato yapo. Daya tinangrugyan, tinak pinagsanto rosaryo. Nagsanto rosaryo ak iti mamati kay nga ta, there is such a thing as 2,000 Hail Marys. I did that for how many hours? Awanti pinanganan. Many miracles happen. Diyan ti kandela nga da botelyana nga danom na nagjepabelo. Ti dawat ko, Lord, give me a sign that my daughter will be coming with you. Please give me a sign nga dato anak ko ket innalayo. Haan nga mapanti sa baling nga lugar. Impadawat sila kada kami, impaygamyo kada kami, ng pangasyo, talaan nyo metlang dati yung anak ko. Na nagjepabelo, na isurat tinagan ni Katrina dyan ti danom. And an hour before her death, napang kami ijay, kwarto na, agtangtangad nga nakaisem, tangtangad nga isem. O bakit? Sabi ko, sinusundo na ako. Kasla sunsunduan na giti anghel. May isa nga prayer ko, Lord, if you're going to take my daughter, please let her die in my arms. Let her die in my arms, Lord. So, may ni Tessie, nararakop may suna, inala na di imak, inala na di iman ni Tessie, kinasar na kami manina po. Amoy ko na, Mama, please love Papa. Papa, please love Mama. After a while po, nagsanggir kanya, di kan napukawin. So God answered all my prayers through Mama Mary that my daughter died in my arms. So, after all these things, my devotion became deeper to the Blessed Virgin Mary through praying the Rosary. Katata, nohang ko mga datoy, nohang ko mga nag-COVID, hanga narami datoy nga simbaan. Ngayon gaputawan ti maramid ko, no amom no hanga nag-COVID,
Hanayon naklata nga agbibiyahay ti Ruar ti Pilipinas, tanakmet as asikaswen dagiti sa gabasit nga negosyo tayo, iti balasiw ti tao. Ngam di pinag-COVID na tao, maramid ko, di mo, no kasano pinangrugi na, di kan, nairugay mo na tayo nga construction, di kan, nagdakkel mo di kan, ag-COVID manen, iso nga nabayag datoy, tag-sarde-sardeng. Ken, hindi ma-realize ko, pangala nga tapo ya, iti panglipas ko dato ito nagdakkel mo kas Labas City di Damo. But then again, in the process of this construction, ito'y mi manen nga narikna kinitesi, iti bendisyon niya po Diyos. I'll be honest with you, no kung maumay di stage ti constructionan nga awanan na po, at danto manen maanag. Bagak tumakin na po rupon. Pati na kita scrap ija bodega. Inla ko min tapno. Gayang balor na kita ilanlandok nga may warwara dya. Inla ko min tapno. Magatang tayo dya kampana kan dagiti kalis dito. So no kita dya surat niya po rupo dya. Dagita dya sangwanan at dya istoryana. But then, nung kitain nyo dato yung building, dati abot na dito Haming ang gagara, nga 20 nga abot na to Haming ang gagara. Idagplano kami kinapurupo, niyang nga tatikabil tayo dito Amoyo, that night, I dreamt, nagtagtagay na pa, nga iso nga nagsubliak, ti kinabigatan na, nga daytoy gayam 20 nga abot. Nung makita yo, iriyugiyo jag, pakasjay, santog pakasjay, at dito amin apo, iti pakakitaan nyo, ligitay managrosaryo. Nga kasla kumadya, annunciation, the first mystery, second mystery, kompleto apo. No kitaan nyo dato. It was not planned. It was all an inspiration coming from the Blessed Mother. So nga kada kayo po nga parishioners, da kayo po nga devotees, agtrabaho tayo amin. Amuyo, ipagayatan niya po Santa Maria de Guadalupe, sapay ta ado iti makonvert, ngagbalin, ngagsubli, iti Roman Catholic faith. So I think each one of us who believe in the power of the Blessed Virgin in her title, Our Lady of Guadalupe, should work for the conversion of our brothers and sisters to come back to the Catholic faith. But we can only do that. Mabalintay lang aramiden data apo. No datayo katagbalintay nga instrumento ng mangipakita kadagiti pada tayo nga tao no ti pinagayat niya po Diyos kadakwada. We have to be ourselves nga masapol nga nadalus tayo antes ka makakonvert tayo. We should radiate the love of God to other people. And I think, no dato aramiden tayo, pakita tayo, ti pinagayat tayo, ti pada tayo nga tao, kasla tayo ko na niya po arsobispo tatay, we should learn how to forgive, akati ko na, nawan ti dakes nga bisyo tayo, katoliko, nga ipakita tayo, ti pada tayo nga tao. Kasla kuma dito'y Sibilya, nagado ti relihiyon, iso nga datay nga kumatagadtoy, ipakita tayo, nga datayo nga katoliko, ket nasayat tog ugali na, tapno apo, makaawis tayo, nga agsubli di kiti kakabsat, iti Roman Catholic faith, which is the wish and the desire of Our Lady of Guadalupe. Thank you very much and good morning. Thank you, Apo Mayora and Vice. Kahit kung matiagyaman, Apo, sakbay na, in 1 year, kastoy idi na blesan daytoy, pandemic idi, narigat. Ngam dayta ispanti 1 year, Apo, ado tinapasamak dito nga parokya. Umuna,
ti devosyonado, handa pa'y aglag inti daduma, ta itritris meno kas ano ti kwa, I don't know, nanya ti purpose da, because of the awis nga ta ni Apo Santa Maria de Guadalupe, wano da iti simbaan, it's all God's grace. Ti devosyonado nga agumay diti Apo, nagbigla, nakakaskas daaw. Uray damagin nyo kadagiti pumarokya, idi Holy Week hanggang pa'y makadalos, ti kaado ti narigat kampay nga makawaya nga agdalos ti kaado ti umay, immado ti debosyon, Apo daytoy. In the span of 1 year, immado ti imay. Adu pa'y ti umay Apo, at damay sa nga pro-life nga rod ni Apo Santa Maria, iso ni Apo Guadalupe, iso garod nga ikukuha ni Apo Flor nga dito iti sentro ti pro-life, family life, ta pro-life nga rod ni patrones ti biyag ni Apo Santa Maria. Adamay sa nga gayam ti gayam ko nga maestra, 2 years dangahan nga nagdindinnan awan ti anak da. Imay da nakimisa, imay da nagbisit, kunak ing kadumawat kini Apo Santa Maria ta pro-life. After 2 to 3 weeks, nag-message da masikugan. Kagasabali nga parokya ta umamyanan, kakunak umay kanto agpabunyag ditoy, ta sunto ti umuna nga witness. No mangmangted ni Apo na makpakan, tani Apo man namakpakan ket mangted mo ti anak ko nada. No mangmangted ni Apo manawag, kay somot laeng ni Apo Santa Maria. Adu pay dagiti umay agpakpakararag nga ag-exam, board exam, bar exam. Adu ti agsubsubli nga umay. It's because of the intercession of the Blessed Mother. Iso nga sakbay kay mapanijayan, dadto yan, napo, nya? Tapi migsa da ito debosyon ti in the span of 1 year, ngam ituloy tayo Apo. Mensahe nga kanayon kadagiti pumarokya, pimintas ti simbaan nyo, imaktibo da ito simbaan nyo, imado ti umay ditoy. Ti kuma, the more you get closer to God, the more mat nga agpakumbaba da puso niya. Kano adda jeri na nga tumangsit, umadadayo kin ni Apo Dios dayjay. Awan dayjay kinaparamag, awan dayjay kinangatuhan nga di pa nakaidaydayaw ti tao. Amin nga aramidan tayo para kin ni Apo Dios. Iso nga na damor nga mas asidag ka kin ni Apo Dios, kastamo dagiti pampamilya. Damor nga agpakumbaba. Kapag yamanak Apo, Apo Arzobispo, ti ayatyo Apo nga kanayon nga adda, nga mangidadaulo, da kayo ti amati pamati, pagtuladan ti pamati, palakpakan tayo man ni Apo Obispo Apo. Thank you Apo. Kadagiti amin nga papadi, manipod sinait, aging gati tagudin, ti Archdiocese tayo, ti ayat ken suportada. Thank you Apo nga papadi, thank you, palakpakan tayo ida. Kadagiti imay nakiatendar, naggapo tinaduma-duma a parokya, dagiti pampamilya, dagiti agasawa nga umay laeng iti daytoy pannaka-launching ti family month. Kablaawang kayo amin, thank you ti kaaddayo, palakpakan tayo amin ida Apo. Kadagiti amin nga bisita nga umay makipiasta, iti daytoy nga naindaklan nga aldaw, nagasat nga aldaw ti parokya. Pan nakaidedekar daytoy gagayem, amammo, kakabsat, devosyonado, maidaydayo ni Apo Dios, palakpakan tayo ida. Kada kayo Apo marokya, nga awan sarday na nga si aalibtak, si ririing ti puso na, si gagagar, nga agserbi, ni dadalwan ti PPC, ni Manang Linda, ni PFC, ni Manang Ami, kadagiti amin nga commissions, sisaman, kadagiti amin nga organizations, maidaydayaw ni Apo Dios, hantay palpalakpakan ti bagbagi tayo tamadi. Nya. Wan baka dumakkel tara lapayag yo ka agbalin kayo nga rabit. Jak kayat. Ngagkay orisak jak magkayat. Kaamin-amin Apo maidaydayaw ni Apo Dios ti nagan ni Apo Santa Maria nga ina ni Apo Hesus. Iso ko mati mangibabaet nga agnanayon kada tayo. Kalpasan ti na Santon a Misa, danto pagsasangwan tayo, dito'y likod, dagiti pumarokya, ijay danto basit, oray nakasagana, dagiti bisita kin papadi, ito'y danto amin unag. Dapay nalipatak pagyamanan, amin-aminan, hanggang imin-mention, choir kada sakristan, baka dumakkel talapayag. Yung madaydayaw ni Apo Dios, palakpakan tayo, ni Apo Santa Maria.
Iapo at akuma kada kayo. Kat bendisyonan kay kuma, ti manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen, iti misa tayo, intayon, iti kapya, ti Apo. Pagyaman tayo, ti Diyos. Sir,